Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari yang berbahagia ini, didampingi oleh Guru Adi Cadrong, kita mengunjungi rumah anak yatim di Gampông, gampông peue? Meunasah Drang. Meunasah Drang. Gampông Meunasah Drang, Kecamatan Muara Batu, Kabupaten Aceh Utara. Alhamdulillah. Kita jumpa dengan ibu. Ya. Sana, Mi? Ya. Kamariah. Kamariah. Ya. Kamariah. Mantong suami? Hana, meuninggai. Oh, ka meuninggai. Aneuk miet padum boh? Limong, ka lheueh meukawen dua, tinggai lhèe teuk. Oh, limong, tinggai lhèe. Nyang cèp-cèp nyoe? Oh, jih na ubeut jih saboh. Na agam rayeuk-rayeuk dua boh. Oh, ka? Jak u blang. Jak u blang. Bak blang saboh jak? Blang gob. Peue acara? Jak teungoh padé. Oh, teungoh padé. Oh, nyang teungoh keumeukoh, ha? Ya. Teungoh keumeukoh nyoe, kawasan teungoh keumeukoh. Padum thon ka tinggai bak rumoh lagèe nyoe, eh? Nyoe keunoe ban mantong, oke, deh timpo. Krueng timpo. Krueng timpo, oke. Jadi, teuh uroe-uroe peue buet, Mi? Dong, hana jak u blang. Jak u blang. Lambat boh. Ya. Nyoe padum thon ka nyoe? Nyoe rumoh nyoe? Rumoh nyoe ban teuh. Padum thon, padum buleuen? Padum buleuen na baru. Oh, baru tu. Hana troh. Hana troh. Molot Meunasah Drang tanggal 10. Molot Meunasah Drang. Tanggal 10 dengan tanggal 21. Tanggal 10 uroe, 11 uroe lah. Tanggal 10 Teungku. Tanggal 10 inoe uroe Molot Meunasah Drang, inoe uroe ajok bu Teungku inoe inoe. Pas uroe Molot nyoe, malam neu rumoh. Berarti 11 uroe. Awai tinggai di deh, rumoh soe deh? Krueng timpo, rumoh droe cit, lagèe nyoe cit. Oh, lagèe nyoe cit, di krueng timpo. Bak tanoh soe nyoe? Tanoh. Nyoe? Nyoe beuna saboh prinsip baron bahwa kaya akhirat nyan nyang paling penting. Laba akhirat nyan nyang paling penting. Nyang laba dan kaya nyan pat tamita hinoe donya. Ha. Nyan beuyakin di ata nyan. Beutamong lam ujong ôk, lam ujong kèe. Ya. Bahwa tanyoe butuh kaya akhirat. Gasien donya nyoe bèk jeuet keu masalah. Kaya donya nyoe bèk jeuet keu seunang raya that sih. Ha, nyang penting beuruntung di akhirat. Meunyoe nyan tanyoe na prinsip, maka geutanyoe akan talakukan kebaikan-kebaikan terhadap manusia laén. Karena bak talakukan kebaikan-kebaikan terhadap manusia yang laén, hinanlah geutanyoe akan beuruntung. Apabila talakukan nyan karena Allah. Nyan memang prinsip tanyoe ureueng meuiman nyan. Meunyoe hana meunan, berarti hana meuiman. Nyan tiban tanoh, tanoh. Tiada kuiro teuh meuiman bahwa tanyoe peureulèe beukaya. Kaya pat? Di akhirat. Di donya nyoe, ha, leubeh gèt bèk kaya. Hai beukaya akhirat tapi. Ha, man meunyoe kaya di donya nyoe, alah jeuet sih. Tapi nyan tanyoe leubeh bahaya. Kadang leubeh gèt gasien. Makin kaya, makin beureukat. Makin tuwoe teuka keu akhirat. Dia watèe kaya kan dah peucrok model lebih kan. Deuh model nyoe, deuh model jih. Teuta mutang, pitem mutang. Leumbot atra nyan dah teumiké keudroe teuh. Hana ada apa, geubong musabah tuwoe teuh. Geutarikat tuwoe teuh. Ha, watèe ka susah, nyan. Boh-boh musabah nyang ka mabè roh teucok lom. Mereka ka mabè, bila Adam tatuhôi piléh kan. Ada seutôt ilom. Ha, nyan Nyan boh meusabai keu alhamdulillah ka geutueng pulo. Baraka dah geupeureumeun piléh maka ka susah lagi. Memang geutanyoe deungon na harta nikmat udeb. Na lah keuseunangan-keuseunangan nyang jirumpok lé ureuëng na harta nyang hana bak ureuëng hana harta. Na laba-laba hinan. Keuntungan-keuntungan hinan memang nyoe. Tetapi nyan akan berlalu deungon habéh umu. Oh, itu. Ha. Begitu habéh umu, hana lé dia. Oh, ayah nami. Hana tanoh ke ayah nami. Nyang éh-éh umu sagai. Habéh umu, habéh jih-jih ju. Ha. Oleh nyan peue tinggai, apabila bak tacapai harta nyan, bak tarumpok harta nyan deungon bermacam dosa, dosa nyoe tinggai. Harta ka tinggai donya, dosa puwoe di akhirat. Ya? Nyang hina nyang sakét that. Tanikmati harta nyan han jeuet lé. Tinggai dosa-dosa nyang jeuet keu seubab bagi teusiksa teumulai dalam kubur. Mana rugoe? Ha, keu mangat ubé boh lupiek, sakét ubé peudet riek. Jadi dia tertipu ngon harta nyan, ngon kesenangan-kesenangan kecil, kesenangan-kesenangan sementara. Nyang meunan lah, bak tamita kesenangan dunia yang sedikit, korban kesenangan akhirat dan mendapat siksaan akhirat. Penderitaan idéh treb kan? Wal khairu kulluhu fi salamatid din. Dan kebaikan semuanya pada selamat agama. Segala kebaikan, yang namanya kebaikan, hanya na bak seulamat agama. Meunyoe agama hana seulamat, nyan hana aju kon mandum. Ha. Meunyoe rusak agama, nyan ujong jih pasti kon mandum-mandum. Cit kalon. Ya? Tanyoe hinoe gara-gara tamita raseuki reuloh agama teuh. Gara-gara tamita keubutuhan udeb reuloh agama teuh. Ujong jih rugoe. Ha, hana sapeue pih hasé hinoe teuh. Donya rugoe, akhirat rugoe. Jadi nyang mita-mita raseuki. Keupeue tamita raseuki? Hai mangat na peue tapajoh. Ya. Ha, keupeue tapajoh? Mangat teuga. Keupeue teuga? Mangat ék tamita raseuki. Ya. Keupeue mita raseuki? Mangat na peue tapajoh. Keupeue tapajoh? Mangat teuga. Keupeue teuga? Mangat mita raseuki lom. Di puta-puta bak thot, eh? Pajoh mangat teuga, teuga mangat pajoh lom. Mangat mita untuk tapajoh. Man nyang keuhinan puta-puta? Hah? Le tanyoe meunan. Hana nyan, han harta. Ha. Sehingga dudoe nyan keuh, dudoe ada nyang pakon hana jak seumayang, sibuk mita raseuki. Ya, bukan mak ibadat ke, padahai gara-gara nyan hana ibadat. Ya. Pakon hana jak beuet sibuk jak blang. Pakon hana jak beuet sibuk jak meukat. Keupeue neumeukat? Lôn neuk ibadat. Ye. Man pakon hana jak beuet? Hai sibuk lôn meukat. Keupeue neumeukat? Lôn neuk ibadat. Pakon hana seumayang? Sibuk lôn meukat. Pakon neumeukat mangat ék lôn ibadat. Watée tatanyong pakon hana geujak peubuet ibadat, sabe geupeugah sibuk dengan sesuatu yang berkaitan dengan mita rezeki, kan? Beutôi di saat geupeugah lôn mita rezeki untuk peubuet ibadat. Padahai kon lôn mita rezeki untuk lôn tinggai peubuet ibadat. Ya, ka beutôi, nyan cap beutôi, ya, bah. Ya, benar, eh? Bèk sulet-sulet. Hai kon geutam mita rezeki. Nyang keuhinan bèk mita rezeki nyan beujeuet keu ibadat. Nyoe keuh nyang teungoh tameurunoe akibat memang untuk mita rezeki beujeuet keu ibadat. Beu ék tapeubuet ibadat. Óh lheueh nyan mita rezeki nyan beutôi-beutôi beujeuet keu ibadat, nyan keuh peureulèe ileumèe. Ha, nyoe teungoh tabeuet nyoe, tamita ileumèe, nyan-nyan laju beujeuet keu ibadat. Bèk taprèh trok u seumeujid dari ibadat.